does not pay. It's a taboo. Edo women group protest against Oshiomhole for mocking Mrs. Obaseki. Yeah, there's a trending news wey dey say Mrs. Obaseki was campaigning for the incoming one of the parties, come introduce the party first lady as person wey get husband, say na dem complain. In a counter to that word, na him Oshiomhole do him own campaign for their own party, come go mistakenly abi deliberately dey talk about people wey born wey get it, because e be like say Mrs. Obaseki sef never get pikin, according to the news. Come call am indirectly abi directly call am a barren woman. Hey, Edo women waka. Women of Edo State in their numbers. You know, when you deal with women, get ready for backlash. What type of this is that? How can Oshiomhole call a woman, a governor that has ruled the state? Even Oshiomhole sef was once a governor of the state. Just because you want to campaign, you dey call a Obaseki wife barren. They can't take this. So Oshiomhole later become governor. Oshiomhole don be Don be governor before, Edo State. No wonder now. He don rule Edo State. Don rule well well. He also say senator. So they come dey backlash. I say, which kind nonsense be this? Say he go go apologize to Mrs. Obaseki. How can you say he's barren? Which kind thing be that? Which kind company? Ah, wow. Adams Oshiomhole. See rich men. They still dey look for pikin. Na so na life bad. So Adams Oshiomhole dey fight for us that time. Yes. See, and he fight for us that time. We like am. During Jonathan. We wan do president. That time we dey say, na this kind person we need, make e rule us. And the guy is doing well o. He's doing well for himself. Well, for himself, because he no know us, we don't know him. Yeah. He's doing well for himself and for his state. The Edo women, the Obaseki, the campaign, the this thing, they no dey see for where they cause. But so the highest insult for life na make person use your side effect. Yeah, e no good. Your weak point. Na you see pastor here now, e dey for Bible. No be dey insult Anna abi? Say at the end of the day, God. So e no good, e no good. You know say if as this Oshiomhole don insult this woman now, he don touch God. Yes, and God go. No be Nigeria, abeg you. Don touch people of Edo State. Abeg you, no take concern God, concern you. You don touch women. God no dey behave like that o. Na for these days now they say because of God come give pikin. Ah, God no concern God. God get wetin wey dey think about. God dey think about. They think how to create another country, another world. Nigeria, Nigeria, see where God look us, God forgive you. God like, ah. God don pack Nigeria issue put for dustbin. No, God look us, ah. Na lie, na lie, na lie, na lie. If God never forget us, I would say we be like this. Na lie, God never forget us. Okay, see, okay. I have this strong belief. I have this strong belief that God, God for everybody. But you know say if person dey play match, 1-1, 9 minutes or maybe 1-1, then they go restart match now. If this country don dey 1-0, they don win us, make dem restart. Make dem restart. Make dem restart the match.